choning ria teng pen nang litum dak ke wang pot nang litum han choro lo pen kardom pila bini nang litum pan dak ke phara nilitum kapachini kamtung alama bangke lason lo six schedule teng pen la pen constitution a teng pen tribal kalidiat atum dak six schedule arlo kedolong le atum aphan nilitum amen polit voter list along pen amen thanji pulo nilitum bange power long le det lang apo election high un edet lang apo non anta amasi nilitum than la than long le det bom lu nilitum ke than ji pu ke pu arona teng men si ke than ji pulo ama non bangke hala tribal kaliatum bangsi ilitum scheduled tribe atum khilonjia ohomia atum lapen ke adivasi atum amen voter list pen than thuret bange non election ke dam tang election lu theklong lo ke than ke dak delete pusi ke to delete ke than cancel lan ke alarm ke isivet lo mutai kar biatum ilitum chini nedermasi delete pusi puapot ke than ala so alarm bang ma thadam oede amasi kado ita aning pum pedet le seta alama bangke itu amen si kang than thulu long ni non nilitum particulars ke nitum phabom lo PS committee atum longan CC committee la pen ke LA committee atum long pen nitum hang bom lo ko mat amen si kang than la pen alang nitum voter ID la pen polling station amen nitum hanang than serak tu put athima la ke serious alam lo la kang than ke itu democratic aron ilitum election along ron ke sedan ilitum hanang perem je phansi lage ke claim la si ake ong dok pikatu elong adim bange bang inkoira throk pusu vote pidun long le der lo athema amen voter list long delete pugetok do ko ko voter list idea bange do lata voter idea bange do setal lata akam pi pedet lo abinno voter id dolo te lage delete tanang nelo lage vote pilong rek nang ji setan nona bange ulta thulo voter id do thukok atum ta pi thulong le den lo halaka ve tom bang si pi thulong rong lo cheplang bange la sini litum labang soalam ha election commission of India upon chief election commission of India upon nilitum chief election commissioner of India upon nilitum memorandum pini kelolo by post pensi kelolo athemala athiga por pen lo nai tum ke dam un eder lo poisa tanga ka vi pen jo Delhi andam nai un eder lo la sinon nitum by post pensi kelolo la pen la so kelolo nilitum akoi son pudun tu nilitum ka complain bangke la tum Karbianglong Autonomous Council atum model code of conduct violate si PNRD a department of poisa 14 crore kuti greatly a poisa and that si alang litum enjoyment tour ke dam ha Vietnam ke dam bang foreign along ri ke dam long ke lage mission la thuge ya etum apoti dunde seta hapu ke master tum dormha ta pilong le lapen department akapre ka tum du ulang dormha ta non ke alang litu e ki jui dam si kuti krepli apoisa labang thom kep IMAC tu CMEM lapen akapre MAC ka do ve bang thom kep atu kuti krepli alang litu mane inun la pupulate 50 lakhs la he inun ka koros 50 lakhs dokai la ilitu alang litu ma koros la ta government a poisa la sini litum la ka oppose la
lapen lata non MCC mane model code of conduct ke do un husi lage claim lage henopi kalam lo la sini tu chief election commissioner aphan ni tu opposition ni tu complaint ni tu pi lo by post pen sita lapen mo apor nang lilo te ni tu aku by hand aku pithui sita non mai ke tong la apor pen si complaint do nang la sila complaint lo la sonni la pen ako ison ke do tulang tribal tum arong pen kilometer phike phoke to ana ka hello si voter polling station ke do alang litum vote ke pidun sum o la pen ki pidun dia tum do pik lo la pot si polling station ke election commissioner tum a guideline ke amitha munit voter bang kendo konan ma dak pen kilometer hiniang bong vote pilong nei pada ke tok tu laport halo sorting polling station non arong seng unangi pusi nelitum ako choning ridun lo lahelo alam bangke sta ke so dan binong alam lo la ron ke danji itu det kache longri kache rai la pen ke kache rai ya fansi itu democratic aron che dan lo ilitum a hile ke la vote hello amang non ke vote ta ilitum along pen nang than pi to at lo nang ti to at lo a hile ta nang ti at tar mane eta voter list along amen nang ta delete to talk amat vote nang pi dun long le dat lo itum la kes ilitum phan la bang so democratic aron long nang perem ji fansi la claim la pen la just semet ki claim ke BLO tu pusifu la ke claim alang litum phan ko ma ran ni ga point nil litum lai hu ala mang ke pudun oi det lo non ke tong posi seta BLO tu la ba atumi hepta nili khotia na tu dam lo naga tu nang than dun BLO tum phan hal tum tribal amunit kali ko nang than dun BLO tu la so tribal amunit kali tum choning ri bom ta amen than amen thap thik pusifu voter list long amen thap thik puson sai se ilitum han kiwi lage serious pigalam lo labang so long neli rat atum phan kapachini kang tum lo la ya itum amen jong si delete pulo te lage itum amen nang kang than lo itum amen nang kang than lo pulo tang te itum akai la pen long ri ga chepe jok ji ron ka che dan a hile ke itum phan nang ti app nang ti pon app itum long pawedan le itum che dan un ek la pulo te la itum pachedan un era itum along le itum akai na pivir ja phan la pen itum along ri long le an nang ti at ja phan la si alang litu la online to amat voter list ke cipita online nangi po amat la pen BLO tum si claim nangi po amat la BLO la pen BLO ka point la pen online la pu taxi our side and to wrong lo hala tu ilitum phana pivir ja phan la kechia tu maba la son si ke plan tang la sila karbi ke doan inglongarat ke doan tilonjia khomia tum an adivasi tum an talamang salam chinira ilitum awo voter list along amen aku ke che thap thu serak nang ya kam claim nang i ta non ke dam tang lo la MP election bang ke ilitum ilitum a vote abang ke ilitum a hilia bang ke bang na tipon lap lo ake ong munak po alis da do pick so nang tipon et elong in koira trok do po elong arong bang ke elong bang ke krisir kep do po la son dai si lapen ison ning ke oilam bang ke hala karbiari so o karjang karbidet kalilo naga tum anta posipu lapen di masa tum anta posipu dak elitum han sakuri dang pipedet lo amat elitum han nang plung lap lo ha Chennai Kerala Bangalore Maharashtra Delhi bete nang plung lap lo hala tum vote nang pidun nedet lo non ke dam tang election ho suri flick cap bata so share ko karbia tum ta vote nang pidun edet la alang ke li damang la lo karbia riso o karjang tum ta karbia khei ke pi yok nang yi la pen ke long ri karbia long ri ke pi yok nang yi pu aron ka che dan long ke hala tum nang che dan dun de det lo
nang sedan dun long le der no ba nang sedan dun de der labang ke henopi kalang lo pura kadueta aning tv aning cerot put nai labang nai lo kardo sir take na liga chini teng pulutan te kopi ko son joini pensila tribals voter list kang than long lo nili kachini dun ke online pupo di online pupo ang hala kopi lo ne ki ni ke online electronic akarbar lai hui nili po an chini dun de seta amen nang le le de eti online thapo amen bang nang le thu te de amen bang hala voter list lo nga ave thu de ke plan thu hala da bang delete tu amunin bagering voter list voter identity card tu seta hala tu bang amen bang delete mane cancel pula yo ketan pula kang than pula kona polling station sir station do nili tu kiri lang no dai itu hapu rai kom pula ne pinero na tu tu la pa lo pre tu son do pik tu la si non itu kapre kasi ki hedi kapre kasi ki si non itu Aphlc PS committee la ben CC committee LA committee tu manan lulu et la ni tu official posi nang itu manan pipe dah la kopi ke setan nang pipe nang tu nang pe nang pe klang ke ni tu KCN lo non 30 31 nang bong ni tu manan thani ko man mana pan man amen kang than alang li athema lage jong si nili MP haidet pulo te nili ke parliament lo ning ye ku kala pon ni ke kaning ye pulo te data ta nang ji record te nang la se record ni tu ri bom setan non ke kiri pen mat der to re lo te chok che da ji voter election ke bang ka announce ko ke di counting ke do po la Pherangke itu pu nang ji MCC ke do unut si la si ni tum la MCC model code of conduct ke do unut si ning ye nai pu si ni tum pini na tu mana hang ke acha sir la kan hala Karbiang Autonomous Council kachari bom lai te tatun non jong gatnan ke dampo kopia department ng pensila 14 crore ken la ke PNRD a department a poisa si 14 crores ke draw ta ka withdraw ta abinong account available an ko pusi dam ji pusi ta hedin ni li chi ni ten yo crore si ta nang ni bu bang thom kep ke dam ya ban ke dam ni potrok saya dah ada tam bang tuju tang akam dah le lata ini dah lata kapaluksan dah setelah bang ke yang si jersud draw cak pasan nang ya puke dormo hata piun kontraktor dukan bil cak pite lapen ke rastovar ta we nang tum jok ta chini lo munit tum ahem mat plastar ahem saise itu ahem arlo na tum ludam choklo te theklom po chikki bisya sangat ta we ili tum karbia tum hem jase me lapen akapre tribe aduka ang alang litunge foreign country dam sika enjoy dam lata ka enjoy dam chok hadi pro receive 50 lakhs wa ke withdraw chok posan de lata chok imeni ba alang litung mong chirum det posan de chok imeni hadi danon ke government na poisa perke ka enjoyment ke dam ye pan le bang fund ke duk nangel lu kali lage public exchequer pensi ka koros lage abinong ke 50 lakhs sudah lage claim no son ke